Кожная пятніца роднае сваё. І сёння мы раздаем беларускія цукеркі за родныя словы. Идем с цукеркой шукаць людей. Какие твои любимые слова на беларускай мове? Ну, сонейка. Сонейка, вясёлка. Верш памятаеш, які вучылі недавно на беларускай мове? Нет, не. Не памятаеш. Ну, Словы на беларускай мове. Вельмі добра размаўляеце на беларускай мове. Вялікі дзякуй. А у вас ёсць вершык, ведаеце, на беларускай мове які-небудзь? Не, не ведаю. А пытанку мы даем цукерку. Дзякую. В пятницу проводится такая акция «Роднае слова», «Роднае сваё». І мы ходзім і пытаем людзей, ці ведаюць яны беларускую мову. Цукерка. Бульба. Небоскреб. Не хмарочосы. Ой, молодец. Яна? Янина и Янина. Янина. Родное слово. Ой, мать, родное слово. Я вообще люблю беларускую мову. Вообще люблю ее. Есть у вас любимое слово на беларускай мове? Калі ласка. Калі ласка. А наши любимые словы? Цукерки.